Pathianni, September 23. Tuni sim ding Sawltakte a lian 20, a neu 17, 24. Kiniamkhiatna le khitui naptui tawh haksapi-in Topa na ka sem hi. Sawltakte a lian 20, neu 19. Nuntakna honkhia. Adolfo Kaminski in laidal tungah laituite koici hepkhiat ding cih thei hi. France gama Nazi langpang pawl ahih manin ama siamna tawh nuntakna tampi honkhia hi. Khatvei bang Jew mimal 300-te suahna letmat, tuiphum letmat le andawhna letmat 900 pen ni thum sunga zawh ding hi mawk hi. Ni nih kizom ihmu loin semtan suak a, nai khat sungin laidal 30 bang zo ci leng, nai khat sung ihmu leng mihing 30 a si ding hi mawk ci-in amah le amah kiphawksak hi. Nungzuipi Paul in zong tua bang thukin na nei hi. Ephesus pawlpi tungah, ze-etna ka thuak kawmin kiniamkhiatna le khitui naptui tawh haksapi-in Topa na ka sem hi ci-in na phawksak hi. Note phattuam nadingin bangmah uaikai loin thu kong hilh hi, na ci hi. Jesu upna le ama sungah kisikkikna a kisap mahmahna thu limtakin gen ding na hanciam hi. Tun Jerusalem ah ciah kikin lungdamna thu khauhtakin teci pang ding cih Topa Jesu kiang pana a ngah a maban le seppina a tangtut zawh nading kinbelin nei hi. Paul in mi honkhia thei lo a, Pasian bekin honkhia thei hi. Ama sep theih pen vanpi nuai-a eite hotkhiat nading min a dang a om lo Jesu thu, tua Pasian lungdamna thu tangko ding mah ahi hi. Kha Siangtho in na lungsimah kua hong phawksak hiam? Pasian lungdamna thu amau na genpih thei hi. Pasian hehpih lungdamna thu zak ding a kitangsam mi na theih a om hiam? Na koici gen ding hiam? Jesu aw, nang hong kisam mite ading ka lungtang hong honsak in. Na itna ka gen theih nading hamphatna hong ngahsak in. Amen.